rizgarîya gelan. Pêşengtîya ciwanan. Xebatê şima yê Çolîg eka çiqas şina? Xebatê ma hol a. Ma yê şin dewûn xwu, ma yê şin qezûn xwu, zerê bajarê di ma yê esnaf xwu gêrên. Û ina vir Çewlîgê di semê di çîyûna milet qayîl a rey bid ma. Inê verîn 10-30 serr o AK Partî ha îqtîdar id, feqet xizmet nikerd. 5-6 serr o yo bakan ma est. Nîya bakan, nîya wekîlûn bînûn zaf suez dê, suez dê milet, miletê Çewlîg. Feqet xizmet nikerd. Aye ra milet zaf şiktaye ya, şikteyên zaf. Ez o qe texmîn ken, 7 Hezîrûnî diz, sanduqî diz cewab xwu dûn milet. Inê diyîn iz, bütünê Çolîg, yanî ina mesele, in proses aşitî vûn, barış süreci, destekîn tam. O milet qayîl a rey bid ma, ma meclîs kur pê xeberdayîşa na meselê ma kurdun û dewlet ma bêşk pê xeberdayîşa sêr masa wa hal bikir. Xebatê ma hol ha şina, heyecûn miletî zaf, ilgi alaqa zaf, in seçim zê seçimûn verînûn nîyo. Û înşallah ma vûn ma muwafaq bên, ina fir, û ma miletê xwu zî mehcub nikên. Dewon id çi qido şar, çi qido onîyen HDP ra? Dewûn id iz, hanî hem zerrê bajar id iz, hem dewûn id iz. Yanî kuma dewig ma şî, mesela tay dew bî, ma zafî, ma nişkê uca xebat bikir, cuye ver. Bo mesela ena dewig ma hê tê, îtya in ciwar zafî qoricî. Wullayî ma ûmê ma tede xeber da, Allah tira razî b. Ma ci zaf weş weş iz xeber da. Yin iz qeyil ina mesela, meselê ma kurdun yo şekilê di hal bikir. İlgi alaqa, ez açık vaj, ma en nipawityen. Ma vatyen en zaf destek ma nidun. Aye ra ma şîn ça se, ma ri surprîz yanî. Yanî her yo merdim yen, çerre ayîg vina ma ver nûmê. Yên, qeyil xeber bîr, fikir xwu ma ra vûn. Tay hema ra tersên, ters dewlet est, ama tay açık vûn ma destek dun şima, tay nimitik destek dun ma. Zaf çî degiş bî, Çolîgî zaf çî degiş bî, hîn o ters verînî zaf çîn yo. Miletê ma zî bîya zonaye, bîya hîşar. Qeyil a ana mesela pê xeberdayîşa, pê mişewre wa, pê sêr masa wa ma ana mesela hal bikir. Dewûn diz, qezûn diz, zerrê bajarî diz, înşallah ana fir her cad ma reyê xwu zîyednên. Ma çend zîyednên, ma ayê nizûn, ma zaf nişkên. Ama ez o qide vaj, ez texmîn ken ma xebatê xwu enqe dewam bikir, ma hol bixewît se, ma AK Partî ra zîyed reyûn gên Çolîg id. Ma eka dewijon dir tek xeber da, von AKP tiya xizmet qe nîkerd, yo z ene von, von wext seçim nîverden ma reyê xwu berz. AK Partî tabî sandiq sera zaf dewûn ma mesela açık oy kên. Fakat ena fir binêz xetê ma wa, yanî ma nişkên sandiqûn xwu bipaw, mela sandiqûn xwu sera ma vindir. Ena fir xebatê ma saxlem a, mehkem ma hê muşahîtûn sera, sandiq sorumlusu sera ma hê xebatê xwu kên. Baskî vêr ma hê bûnci dê hukmat sekên, dê askêr sekên, dê jandarmê sekên, ma bûnci. Ama ez o qe texmîn ken, ena fir, yanî îlla kî sandiq id hîle kên, îlla kî tay jeyûn id vûn ma açiq dûn, ma reyûn xwu yanî akerde ma dûn. Ama ma xebatê xwu hol bikir se, muşahîdûn xwu, inî sêr sandiqûn amûnên. Înşallah ma niverdên wa reyûn ma bidiznên a fir.